Таштып аймаандағы Ибіг аалның Солнечный аттығ наа орамазында Кызычаковтар сӧбірезі 2015 чылда тура пӱдіріп пастаан. Пу син тус аразына ээлері кӧместең пос кӱзінең не пӱдірін парирлар. Оларға пу киректе ибдегі мал-хуснаң алчатхан парыс чахсы полысча. Паза ирепчінің тоғынып алған чыл ахчазы прай пеер хорадылча. Орындағы чииттернің наа туралары аал мынаң андар тиліп турарына чахсы ізеніс пирче. Уламох халғанҷы чылларда пу наа орында пӱдірінерге сағыстығ чонға 20 сотка чир пирілче. Солнечная улицада, я, пос оңдайнаң кізілер пӱдірчелер, вот, ікі харындас, Кызычаков Николай тігіні пӱдір салған туразын, а тігі арғызында Кызычаков Александр пӱдір салған туразын, олар, ниме, семьялығлар, вот, Саша хыстады уже, пӱӱл мында чуртаан уже. А нимеде, аал ортазында квартира полған аның, а анда ол палалар пар нооза, а квартира кічіҷек, аннаңар вот ол пӱдірерге сағыныбысхан. И аннаңар санапчам, вот анда кізілер хайзылары ам туртухтапаан, пӱдірчелер, но махачы кізілер. Іҷе кізі Лидия Кызычакова ол туста пу чирде турадаң пасха сад ӧскірер пӧгін тутхан полған. Че пічіктерде хайзы читпестер сығыс парғаннар. Ол сурығ ам даа пӧгілче. Палалығ чиит сӧбіре сағам иб істіндегі тоғыстарнаң ағырин кӧлҷе айғас парча. Улии 110 квадратный метр, чурттың істінде котельнай пар, суғ палғалазы кирілген, чарытхы тартылған. Сағынған сағыстары тӱзімніг тол парған. Минің оолғым Александр ипчі ал салғанда, я, квартира чох полған, кічіг квартирада чуртааннар. Аннаңар сағын салғабыс, ну, надо тура пӱдірерге. Пу земельный участокты алып алғабыс. Анаң име пу программа 100 кубометр ағас пирчелер тура пӱдірерге. 30 кубометр алғабыс, аны хоратхабыс пеер. А так позыбыстың прай кӱзінең иткебіс пу тураны. Кызычаковтарның мындағ тың улуғ чурт идерге сағыс полбаан. Проекті сала пасха иділген, че сын оңдайда ол алыс парыбысхан. Андағ даа полза, тимге сых парған чурт ээлерін чӧпсіндірче. Итсе, ам даа ох-тек тоғыстар идерге халған. Потологын читіре иптебізерге, суғ оймағын тимнебізерге. Итсе, пастағы хысханы мында сидіксініс чох иртіріп алғаннар. Ӧрінчелер олар, пӱӱл хысхызын олар пеер уже кӧс килгеннер, туразар уже чуртапчалар, тура чылығ, мағат хыстап алғаннар. А оолғым Александр Кызычаков, ол тоғынча тимір чолда, строительный бригада анда оларның, ол монтажник полча. Ипчізі Виктория Кызычакова магазинда тоғынча мында аалда. Ибігде чурттығ Кызычаковтар сӧбірезі тураны істі-тастынаң читіре идібіссе, малча пӱдірінерге чапсынар. Аалда кӱстензе ле, ноо даа кізінің сағыстары тол парадыр. Антонина Томачакова, Леонид Карачаков, хабарларға.